Hnub no niam laus Vij Xyooj rov qab los qhia tshuaj ntsuab rau nej dua na. Tsob ntawm no ces Nplog hu tias xoob pho di no na yom. Tsob ntawm no ces peb kuj siv cov ntsis los yog cov nplooj no coj mus hau xyaw nqaij ntses noj ua ntses qaub yom, qab qab heev na. Tab sis peb yuav siv cov txiv ntawm no coj los ua tshuaj ntsuab xws li no yom. Lub txiv ntawm no ces nws muaj xim liab na yom, xim liab dub tsem tsaws li no. Ces nws muaj tus tshuaj lam lam nyob rau hauv no muaj ob xuab xws li nws muaj vitamin C thiab nws muaj anthocyanin na yom. Ob tus tshuaj, ob tus xam na, ces nws kuj muaj vitamin C nyob rau hauv thiab ces nws yuav tab tau xam a nu mus is xa laj siab siab na yom. Kuj siv coj los tsau dej kub haus ces nws zoo rau cov tib neeg xws li pes vaj pes aij na yom. Pes aij pes vaj los thiab zoo rau cov neeg mob ntshav qab zib yom, thiab muaj roj nyob rau hauv ntshav na, muaj khais mas nyob rau hauv, khais mas nyob rau hauv xeeb lwaj na yom. Ces yog tias nej leej twg ho muaj nyob ntawm tog vaj tog tsev los kuj siv seb ho puas pab tau nej yom. Qhov ntawm no ces kuj yog hais tias yog ib tsob tshuaj zoo thiab nws yog ib tsob zaub, ib tsob zaub yom, coj mus xyaw nqaij ntses noj qab heev li na. Tsis tas li ntawd xwb yom, koj muab tsau dej haus kuj yuav ua rau koj es qhab tau es pas xa vaj zoo zoo no yog hais tias koj tso zis tau zoo no yom. Yog tias koj yog tus neeg uas pem tias yus tso zis tsis tshua zoo, tso me me aiv xwb yom, tso ib zaug ces tso los me me aiv xwb li no koj xam maj haus cov txiv no coj mus muab tsau dej kub haus ib yam nkaus yom. Koj muab tsau dej kub haus no ces nws kuj yuav qhab pas xa vaj tau zoo zoo thiab no na.